tu connais vraiment cette ville. Ça sera. Par un matin d'hiver, je sortais de Saint-Michel. De bonnes vibes étaient imbibées, invité par l'ami coaché à déguster un gigot frais. En cuisine, sa mère est prix Nobel. Je trace par ma ruelle favorite, où des chats cadavériques vivent une cruelle agonie. Je sais pas si t'as vu l'état de nos streets. Il y a peu sur ce mur, un tag incité à tuer la police. Tandis qu'un parfum d'amaryllis m'enivre et flotte dans l'air, j'ai une bonne rengaine de hip-hop en tête. Des affinités pour ces pavés que j'assimile. Car non, si j'y fais grave, rien à Paris vivre. Passage obligé par place Carnot. C'est là qu'il y a 4 piges, on a peaufiné nos raps d'ado. Faut que j'en parle avant de passer l'arme à gauche. Et je dois me speeder où on bouffe en retard par ma faute. Ça klaxonne, esquive la vague, la circulation bloque ma tribulation. Ici les piétons ne font que figuration. Tranquille Mimi, je progresse. Laisse à ma droite la fac, la bibliothèque, un schlac, bibi nos becs. Faut trouver la force d'urgence. Le rap m'apporte une chance, c'est pas une Ford Mustang. Centre-gare, c'est balbutiement. Le ciel gris t'accorde une danse dans le bal du ciment. On s'y sent, hors du temps comme une transe. Coincé entre l'or d'une banque et les saveurs orientales du Liban. Tout cela est bruyant, cultivant stupidement la nuisance. On vit dans cet immense abrutissement. Je croise des filles teintées blondes mais ne toise pas. Car il me reste 3 minutes selon l'église Saint-Léon. L'avenue Foch c'est pas celle du Monopoly. Chez nous on loue des parcelles de monotonie. La nuit, le tagger fait des folies. On parle d'un plat similaire à l'indicateur téléphonique. De jolies pièces colorées. Au loin j'entends de la fonque et ça sent la jonquille à la fenêtre opposée. Partout les lettrages coulent et prêtes à tout. Les stars roulent sur la pédale douce. Un pétard ou une petite bière. Et direct c'est l'éclaboussure. Tu te fais mettre à genoux, le bus me frôle. Coaché m'appelle et en sortant mon tel, je sème pêle-mêle des tas d'affaires sur le sol. Faudrait que j'arrête d'être l'éternel retardataire et pas pour la juste cause. Rue Jeanne d'Arc. Qui entend souvent l'harmonica quand y'a plus d'espoir pour que tu fasses toi. J'y ai jamais vu d'étoiles ni de superstar. Lunettes noires, c'est pas avec Santa Monica qu'on la jumellera. Enfin, je viens à bout du trajet. Ici on se tape pour une trajet au détour d'une allée. Les coups durs s'avèrent rudes. Faut les voir venir au sortir des boîtes de nuit. Moi je sais plus quoi retenir. Faut que je me dépêche. Prépare des excuses mais elles sont fausses. Et mon hôte n'est pas crédule car j'ai loupé le départ prévu initialement. Et n'ai pas trouvé la formule qui limitera le temps. Je traverse devant la pharmacie, ignorant l'alarmante main tendue d'une femme assise. Oh non j'ai pas le temps pour une énième histoire. Maintenant que j'avance dans la dernière ligne droite, longeant la croix de Bourgogne, soudain je prends un coup de chaud comme dans le désert d'Atacama. J'ai tout faux, encore une fois je bougonne. Car j'ai oublié le dessert à la cassa. C'est quoi ces conneries sur la tarte aux myrtilles?